Sekarang kita teruskan dengan demo memintahkan catatan dari buku catatan pertama ke ledger bahagian ke Okey, seperti yang cikgu katakan lebih awal, okey, kita ada dua account tambahan iaitu discount diberi dan juga discount diterima di sebelah kredit. Okey, yang kita pintakan ke ledger adalah ini saja. Okay. ini saja. 4803 dan juga 2920. yang di atas sini kita tak payah pindahkan ke account discount sebab kita sudah pindahkan ini semasa kita buat LJ1. Yang sudah pindahkan ini ke uh, LJ LJ LB LB yang tertentu kita sudah buat ni. oke okay. Jadi kita perlu pindahkan dua ini. Okey, jadi kita balik ke uh, LA. Kita balik ke LA. Dan kita setiakan Uh, account ledger uh, sorry account is account oke, okay. nah yang ini ciku uh, tidak pasti sama ada kita perlu berikan uh, nomor folio baru ataupun kita biarkan begitu saja ciku tidak pasti ya, tapi untuk ciku sendiri uh, ciku tidak Akan masukkan sebarang nombor folio di sini. Kita hanya biarkan dia. account begini sahaja, tanpa perlu ada uh, nombor folio. Tapi sekiranya sekiranya uh, guru-guru perkhidmatan uh, di sekolah anda memerlukan anda memberikan nombor folio, jadi anda patuhi sajalah. Okay. Tapi untuk Cikgu sendiri uh, tidak payah. Okay. Tidak perlu letak. Jadi Cikgu hanya teruskan di sini. Nah, balik ke soalan. Nah, untuk discount yang ada di sebelah debit ini adalah discount diberi dan merupakan belanja. Oke, okay, jadi prinsip kita memintakan kita memintakan 4813 yaitu discount diberi ke sebelah yang sama yaitu kalau dia di buku tunai debit masa pindah ke The ledger pun debit juga. Debit ikut debit tidak perlu songsang. Okay. Tidak perlu songsang untuk diskaun sahaja ya, yang lain-lain itu songsang tapi untuk diskaun tak payah songsang. Tanpa tiran dia kita tulis pelbagai permutang pada April 30. Jadi Cikgu buat di sini. Okay. April? 30 Pelbagai permutang. Jadi tadi PT1. Okay. Jumlah dia. Uh, 4813 48, dan memandangkan dia hanya satu ceratan jadi kita biarkan dia begini tak perlu cari bagi HP BB jadi sama juga dengan account discount diterima jadi sediakan di bawah sini account discount diterima uh, kemudian uh, di sebelah kredit sebab debit ikut debit kredit ikut kredit bagi account discount April 30 Kutirannya berbagai penghutang, oke? Okay. Berbagai penghutang. pt satu, tinggal berapa jumlah dia masuk di sebelah sini. Jadi itu saja untuk demo kali ini. Sekian terima kasih.